Hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī. Tā te Atua faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua nō tōna maitaʻi, tōna tīaʻiraʻa mai ia tātou i te roaraʻa o te mau mahana tā tātou i ora mai nei. Tō Pōrīnetia farāni, e tae noa atu tō mau fenua ātea, te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. Mai te peu tei niʻa ʻoutou, tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto ānei paʻi i te pereʻoʻo, tei te fare maʻi ānei, ʻaore rā tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi pauroa tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru Mauna nō tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau haʻapurororaʻa, e roto pū ia tātou i teie mahana tē vai ra ʻo Māmī Ana, ʻia ora na Māmī Ana, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, maitaʻi roa teie mahana, nō te mea, parau mau, tei roto iho ā te taime maʻi, teie mahana haʻamāuruuru i te Atua, tē fārerei nei tātou, Anselme, tae noa atu ia ʻoe Clarita, e tae noa atu te taeaʻe tō tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua e pāʻatoʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru Māmī Ana, ʻua fārerei faʻahou tātou, ʻia ora na e taeaʻe Philippe. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, e tae noa atu te tātou e peʻe mai nei, te faʻanahoraʻa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, ʻia ora na atu e tuahine Ana, taeaʻe Anselme, e tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna. ʻO ʻō nei tātou, te ʻāmuiraʻa mai i te poʻipoʻi. Māuruuru, taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru? ʻOia, māuruuru roa, tuahine Clarita, ʻua ʻoe te fārereiraʻa i roto i teie nei hepetoma ʻāpī tā tātou e rātere faʻahou atu ā. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E tātou pāʻatoʻa i niʻa i te pū haʻapurororaʻa nei, tae noa atu taeaʻe Mauna, e te faʻatae atoʻa te tāpaʻo aroha, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻoutou pāʻatoʻa, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻa peʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai i te parau mau nāna. Māuruuru. Māuruuru, e hepetoma ʻāpī, e tuatāpaparaʻa ʻāpī, mau manaʻo ʻāpī, hou tātou e haʻamata i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, e pure mai tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, Iehova, ʻia raʻa mai atoʻa iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, te Fatu, i faʻahanahanahia ʻoe nō te mea, hōroʻa mai ʻoe i te fānaʻo nō mātou, i te paraparauraʻa i niʻa i tā ʻoe ra parau mau. Arataʻi ʻoe i tō mātou mau manaʻo, ʻia arataʻi te Vārua Maitaʻi ia mātou i te mea e au ia mātou ʻia ʻite, nō te mea mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tano ia mātou, mātou tātaʻitahi, tō mātou ānei mau ʻutuāfare, tō mātou ānei mau taʻata tupu, e te Fatu, arataʻi ʻoe ia mātou, nō te mea, e Atua mana ʻoe, e Atua tē hinaʻaro e faʻaora i teie nei ao, noa atu e ao hara. Māuruuru te Fatu, nō te mea ʻua tono mai ʻoe i tā ʻoe Tamaiti, ʻo tē riro e arataʻi i te ʻevaneria nā mātou, nō te mea tē tīaʻi ra mātou i tōna hoʻiraʻa mai. Fatu, māuruuru nō te mea, e Atua aroha ʻoe, ʻo tē arataʻi i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi te tino ʻorometua, haʻamaitaʻi te mau feiā haʻapaʻo ra i teie mau vāhi haʻapurororaʻa parau, haʻamaitaʻi te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, e te Fatu, tei hea rātou i te faʻaearaʻa, e tē faʻaroʻo mai ra rātou, e nehenehe teie parau ʻia faʻaferuri atoʻa ia rātou, te arataʻiraʻa i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. Te Fatu, tē tā mātou pure mau ia ʻoe, tāmā ʻoe i tō mātou mau viʻiviʻi, e ani mātou i te mau maitaʻi i roto i te iʻoa moʻa o Ietu, ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. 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 Alors, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻoaʻoa nei te taime, nō te mea, mau parau ʻāpī, mau parau ʻoaʻoa tā tātou e paraparau, tā tātou ʻōparau te roaraʻa o teie tuatāpapa ïa nō te ʻohipa tā te Atua e vaiiho mai nā tātou, la mission de Dieu. ʻO riro mai e ʻohipa nā tātou i teie mahana. Nehenehe ānei ʻoe, Māmī Ana, hōroʻa mai te tahi manaʻo nō niʻa iho i te reira? Māuruuru maitaʻi, nō te mea, ʻia au hoʻi i tā tātou tumu parau, te ʻohipa nō te feiā i ʻite ʻore i te mau ʻevaneria atoʻa, ʻua riro paʻi te reira e te faʻaitoitoraʻa i terā mau taʻata, ʻia nehenehe tō rātou ʻia faʻaroʻo i teie nei mau parau tā te Atua, e ʻia ʻite atoʻa rātou ē, e nō hea mai paʻi rātou. Teie mahana, ʻia hiʻo anaʻe vau, te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i roto i teie nei mau ʻāfata roro uira tā tātou, tē ʻite atoʻa ra rātou ē, teie Atua e ʻere te Atua e Atua e ʻite-ʻore-hia, ā? ʻUa ʻite tātou, e mau tiʻaraʻa faʻaroʻo tō tātou, ʻua ʻite ia tātou teie Atua, te Atua hoʻi ïa, i poiete te maitaʻi e te fenua. E teie mahana, e haʻamāuruuru vau nō te mea, teie ʻevaneria, e ʻere paʻi teie ʻevaneria nō te hōʻē noa pupu taʻata, nō te ao taʻatoʻa rā teie nei ʻevaneria. ʻIa nehenehe, ʻia ʻōperehia, i roto hoʻi te mau taʻata tē faʻaroʻo mai ra, te mau taʻata ʻaita e faʻaroʻo mai ra, te mau taʻata e hinaʻaro atoʻa ra, ʻaore rā hiaʻai ra i teie nei ʻevaneria. nō rātou atoʻa i teie mau parau faʻaitoitoraʻa. Te reira nō te tahi manaʻo. Māuruuru Mami Ana, taeaʻe Philip, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, tē tūraʻi atu ai tā tātou paraparauraʻa i mua. ʻOia mau, nō te mea i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, e te tumu parau rahi o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuatāpaparaʻa, maoti te parau nō te ʻohipa mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i nā ʻō nei. Te ʻohipa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. E teie nei, tei niʻa iho tātou mai te tahi mau hepetoma ia tātou i tere mai, tei niʻa tātou i teie nei, tā tātou tuhaʻa ʻohipa. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, te taʻata, ʻaore rā, te faʻanahoraʻa mātāmua, tei ravehia nō te pororaʻa i te ʻevaneria, te Atua iho. Terā ia parau i parauhia i roto i te Tenete, ʻoia hoʻi, tei hea ʻoe. I te taime i hara ai te taʻata i moʻe ai, ʻua piʻi te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua ia te taʻata, ʻia ātea ʻē iāna. E te reira atoʻa te faʻaueraʻa nō tātou. E ʻia parau hoʻi Ietu ē, ʻia haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e haʻapiʻi atu i te parau, ʻoia ia, te reira iho ā te manaʻo. E ʻeiaha roa te tahi pupu taʻata, ʻia ʻere i te fānaʻo tā te ʻevaneria e nehenehe e vaiiho mai. Tā tātou i ʻite i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, tē faʻahoʻihia ra tātou i niʻa i te parau, faʻanahoraʻa tā Pauro i rave. Mea nāhea ʻo Pauro i te faʻatanoraʻa i tāna parau, ʻia au i te mau taʻata e tiʻa mai ra i mua iāna, ʻoia hoʻi te mau taʻata e pārahi ra i Ateno, e hau roa atu i niʻa i teie vāhi o tei mātauhia nō te hohoraraʻa i tō rātou ʻite, i tā rātou parau, i te tiʻaturiraʻa ē, e terā Atua ʻite-ʻore-hia, i roto noa i tā rātou parau, e ʻua haere mau rā ʻo Pauro e faʻaʻite ia rātou ē, terā Atua ʻite-ʻore-hia e ʻoutou. Tāʻu ia e ʻāfaʻi mai, nō te mea ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite, ʻua fārerei au i taua Atua ra. Terā ia tā tātou ʻīrava, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e i teie hepetoma, tei roto ā tātou i te reira tuatāpaparaʻa, faʻahohonu atu ā rā tātou, rā, tuahine. Māuruuru, taeaʻe Philip, taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? ʻAe, te manaʻo, ʻāfaʻi, nā ʻō e hiʻo mai tātou terā ʻīrava, ʻīrava mātaurohia, te Mataio pene 24, e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao. ʻIa ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa iho ra i reira ra. I mea ra, roto terā manaʻo nō te faʻataeraʻa i te ʻevaneria, e riro paha tātou te tahi taime Pōrīnetia nei parau, ʻa te parau nō te ʻevaneria, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou. Tē faʻaroʻo ra terā, tē nō faʻaroʻo, tē faʻahitihia ra te parau nō te Atua. Mea roto rā teie poroʻi tā Ietu iho e hōroʻa ra i tāna mau pipi terā tau, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao. E ʻia ʻite te mau fenua atoʻa ʻo te hopeʻa iho ra i reira. Nō reira, ʻaita e fenua, ʻaita e tuhaʻa, ʻaita e mataʻeinaʻa, ʻaore rā, ʻaita e tuhaʻa ʻoire, e ʻore e au ʻia faʻataehia te ʻevaneria. Nō reira, e ui au tō tātou manaʻo, ʻua tae ānei, ʻua ʻati ānei, ʻoia paha, ʻua ʻati, tē vevo noa nei te parau nō te ʻevaneria, ʻa tau e ʻa tau. Mea, e aha paʻi te fāito o te taʻata i te fāriʻiraʻa mai taua ʻevaneria ra, ʻaore rā te tāuʻa-ʻore-raʻa, ʻaore rā te ʻore paha e faʻafaufaʻa ra teie parau tā te Atua i vaiiho mai, mea haʻamanaʻo ra tātou, ʻia ʻati, ʻia faʻaroʻo te mau taʻata atoʻa, tē vai ra tōna ʻotiʻa, e hopeʻa i te reira. Nō reira, roto i terā manaʻo tā te taeaʻe Philip faʻahiti ra nō Pauro, nō reira, te piʻiraʻa atoʻa ia i te mau taʻata atoʻa e haʻapaʻo ra i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe atoʻa e faʻaʻite, ʻia fārerei tō tātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu, haʻati ra ia tātou, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻo Ietu tō tātou, tā tātou hiʻoraʻa. Ietu tei hōroʻa tōna tino ei tāraʻehara nō te taʻata atoʻa i te ao nei, e roto ānei ia Ietu e noaʻa ia tātou te parau nō te ora. E roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te parau, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te ʻīrava, te parau hohonu roto, te hōroʻaraʻa ia faʻaʻiteraʻa i te taʻata nei te parau nō te ora mure ʻore. E nehenehe nō terā oraraʻa maitaʻi noa i te fenua nei, ʻia tāmāʻa maitaʻi ʻoe e haere atu, te parau ra hohonu roa atu, te parau nō te ora mure ʻore. E te reira ora mure ʻore, ʻaita ia e taʻa ʻē atu i te tahi vāhi, tei roto ānei ia Ietu, e ʻo Ietu Metia i pohe nei te tātauro, Ietu Metia tei tiʻa faʻahou mai, e ʻo Ietu Metia tei hoʻi faʻahou mai. Tā te Pīpīria ia e vaiiho mai, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, e te mau manaʻo ia, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata, ʻia ara rātou, ʻia hiroʻa te taʻata i teie mahana nei, e hoʻi mai Ietu, tei iāna te faʻaotiraʻa te parau o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo tā ʻoutou i faʻaʻite mai ra, i hōhora mai ra i mua ia tātou, mea raʻa maitaʻi, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te toparaʻa te taʻata i roto i te hara mai tā Philip faʻahaʻamanaʻo mai ra i te pāpaʻihia i roto i te Tenete, e aha tā te Atua ʻohipa hinaʻaro, ʻia faʻaora. E, mai te reira mai ʻua faʻaʻite ʻōna i tō tātou mau metua mātāmua, e tae noa atu te mau pātereāreha, e tae noa atu i te mau perofeta, mea nāhea rā tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara. E ʻua hōroʻa mai ʻōna i te mau pupuraʻa tūtia, e ʻo te faʻaʻite i te mau perofeta, te vai ra hōʻē Metia e haere mai nō te amoraʻa i terā utuʻa tā tātou. E te taeraʻa mai tēnā, te reira hoʻi, c'est la mission, te ʻohipa i tā te Atua e faʻaue i te mau perofeta, te mau patereareha. Taeraʻa mai Ietu, tō tātou Faʻaora, ʻua paraparau atu ʻōna, ʻua faʻaʻite ʻōna, ʻua mātaʻitaʻi te mau taʻata, ʻua ʻite rātou te ʻohipa i tupu, ʻua rave Ietu i tāna tuhaʻa, e ʻua pohe nei te tātauro, ʻua tiʻa faʻahou mai, e ʻua hoʻi. Hou Ietu haere mai ai, te parau poro a te mau patereareha e te mau perofeta, faʻaʻite rātou e tae mai te hōʻē Metia. Te hoʻiraʻa Ietu i niʻa i te raʻi, nā te mau pipi, nā te mau ʻāpōsetolo, e teie mahana nā tātou e haere faʻaʻite i te taʻata i te ʻohipa, e teie ʻevaneria mai tā ʻoe parau ra, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ē? E aha tō roto i te ʻevaneria, te parau nō Ietu, parau nō te haʻamoriraʻa, e te parau nō te haʻavāraʻa. Māuruuru nō te mau manaʻo tā tātou e faʻahaʻamanaʻo mai nei. E oti, te hepetoma i maʻiri nei, te parau ra tātou nō te parau nō Pauro, ʻo tē haere faʻaʻite i te mau taʻata i te fenua Hereni, terā Atua tā ʻoutou ʻaita i ʻite. E teie mahana, tē haere tā tātou parauraʻa i mua, tē nā ʻō ra, mau ʻohipa tā tātou e rave i te mau feiā ʻaita e faʻaroʻo aʻenei te ʻevaneria. E te parauhia ra nō te parau nō te mau ʻoire rarahi. Tātou, Pauro hōroʻa mai tō tātou mau manaʻo. Haʻamanaʻo nā niʻa ia Mami Ana, haʻamata nā niʻa Mami Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie manaʻo, nō te mea ʻeiaha ia moʻehia, ʻo Ietu, ʻua ʻimi atoʻa ra Ietu, ʻia nehenehe atoʻa tāna mau pipi, ʻia haere parau teie nei mau ʻevaneria. Terā rā, ʻua arataʻi ʻoia ia rātou i te hōʻē vāhi ātea, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia ʻite, e aha te ʻohipa tā Ietu e rave ra nō rātou. Mai te peu teie mahana ʻua riro tātou e pipi nā Ietu. Tē ʻimi ra ia Ietu te mau rāveʻa atoʻa, ʻaore rā te mau hiʻoraʻa, nō te arataʻiraʻa i teie nei mau pipi tāna i te hōʻē vāhi ʻē, te vāhi tā teie mau pipi ʻaore i ʻite. Ē? E teie mau taʻata tāna, teie mau vāhi tāna, teie mau fenua tāna i ʻāfaʻi i teie nei mau pipi tāna, nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou, ʻia ʻite paʻi rātou ē, e aha mau paʻi te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaineine ia, e ʻia tae hōʻē taime, ʻia piʻihia rātou, ʻua ineine. E hōʻē atoʻa tātou i teie mahana, mai te peu ē ʻua ineine tātou nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻevaneria a te Atua, te taime piʻihia mai e tātou e haere e ʻāfaʻi, e haere tātou. Parau mau, te vāhi tā rātou e haere ra, e mau vāhi, nehenehe e parau ē, mau vāhi ʻētene. Te mau feiā e faʻaea ra i roto i terā mau fenua ʻē, mau feiā terā, ʻaita tātou i ʻite ia rātou, ʻaita tātou e mātau. Mai te peu paʻi ʻua hōroʻa mai te Atua teie tuhaʻa ʻohipa nā tātou, e au hoʻi tātou ʻia rave, ʻia ʻāfaʻi. ʻIa ʻite rātou ē, e aha tā te Atua hinaʻaro ra nō rātou. Hinaʻaro ānei rātou te ora, ʻaore rā hinaʻaro ānei rātou i te pohe. Parau mau, mea faʻahiahia roa teie ʻāʻamu, nō teie paʻi ʻāʻamu, nō teie i roto i te mau tāvana. E tē ʻitehia ra, i roto ia Mataio. Mataio 14, ʻīrava 34, tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa ē. Haʻapae atu ra Ietu i te pae au i Turia e Titona. E i roto i te 15, 21, tē nā ʻō ra paʻi ia terā uiraʻa ē, e nō te aha paʻi ʻoia i arataʻi ai ia rātou mai Tarirea, e tae roa atu i te mau fenua ʻētena. E ʻua arataʻi Ietu, mai tā Iehova e parau atu ra, ʻua arataʻi ʻoia teie mau pipi, ʻoia hoʻi te mau vāhi ʻē, nō te haʻapiʻi atu ia rātou ē, ʻia ʻitehia mai paʻi, ʻia nehenehe paʻi ʻo Ietu e parau ia rātou ē, ʻeiaha paʻi teie mau taʻata ʻia ʻite mai, te aha te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te tumu ia o Ietu, ʻāfaʻi ia rātou i vāhi ʻē, nō te haʻapiʻi atu, e nāhea ʻia fārerei i teie mau taʻata e faʻaea ra i roto i teie nei mau ʻoire. Terā noa te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu. Māuruuru. Māuruuru e Mami Ana, e parau mau, e ʻere hoʻi paʻi te mea ʻōhie, e hiʻo noa tātou i tātou nei Pōrīnetia farāni nei. ʻIa parau nāhea e haere poro, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e poro, haere ʻoutou i te mau fenua atoʻa, i te mau reo atoʻa. i te mau nūnaʻa atoʻa. Mais sont des différences, hein? Pēnei e te mau fenua atoʻa, mai terā huru. I ʻō nei Tahiti nei, tē vai ra ʻo Raʻiātea, tē vai ra mau Tuamotu, tē vai ra ʻo Raromataʻi mā, tē vai ra ʻo Nuʻuhiva mā. On n'a pas les mêmes cultures. E ʻere paʻi hōʻē ā faʻanahoraʻa tō tātou, hein, oraraʻa fenua, noa atu ē, mea ʻē tō tātou reo, mea ʻē tā rātou feruriraʻa i tā rātou peu, i mātau i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mea nāhea paʻi, e aha paʻi te mau mauhaʻa tā tātou e nehenehe e haʻapaʻo atu, nō te mea hōʻē noa parau mau, hōʻē noa mea ʻevaneria. Taeaʻe Philip, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo nō te reira haʻapāpū mai? E, māuruuru maitaʻi nō te mea, tē hinaʻaro ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, e haʻapāpū ia tātou ē, i roto i te oraraʻa, i te mau tuatāpaparaʻa i ravehia i te oraraʻa o te taʻata i te ao nei i teie mahana, mai te mea ra ʻua piri roa i te 60 i niʻa i te hānere, te mau taʻata e pārahi, e pārahi rātou i roto i te ʻoire. E ʻia piri atu i te matahiti 2050, e piri rātou i te 70. Tē ʻite ra tātou i te rahiraʻa o te mau taʻata, e tē ʻite ra tātou i teie mahana, tē ʻimi ra te taʻata ʻia fātata tō rātou oraraʻa i pīhaʻi iho i te ʻoire, nō te mea, te reira te vāhi e haʻaputuhia ai te mau ʻohipa atoʻa, mea ʻōhie, ʻua ʻite tātou i te fifi o te oraraʻa o te mau taʻata e pārahi mai ra i Tautira, i Tehaʻupoʻo mā, e tē vai ra te tahi mau taʻata e haere mai ra i te ʻohipa i Papeʻete, tē taʻoto ra nā te pae purōmu, te vāhi tā rātou e nehenehe e taʻoto, nō te mea, nō te ātea, ʻia tae i te fare, e tae i te hora 9 i te pō, e ʻia hoʻi mai, ʻia rave mai i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa i poʻipoʻi roa i te hora 3, tē ʻite ra tātou i te reira fifi. Nō reira, taʻata hinaʻaro ai e horo mai roto i te ʻoire. E aha ia tōna auraʻa? Tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e faʻaʻite mai ia tātou ē, e au tā tātou faʻanahoraʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te ʻevaneria, ʻia faʻatanohia, ʻia faʻataehia i teie pupu taʻata e horo mai i roto i te mau ʻoire, nō te mea, te reira te oraraʻa ananahi. ʻIa raʻi tātou i te ʻīrava ananahi, e reira faʻanaho ai, i teie rā, ʻia ʻite tātou ē, e nūnaʻa rahi teie e horo mai nei i Papeʻete, mai tā ʻoe hoʻi e faʻanaho, e ʻere noa tō Tautira e tō Tehaʻupoʻo, tō te mau motu tē horo atoʻa mai nei, nō te mea tei ʻō nei te ora, tei ʻō nei te ʻohipa, tē ʻimi atoʻa ra te mau taʻata i te ʻohipa. E au ʻia taehia te reira mau taʻata i roto i tā tātou, tā te ʻevaneria, tā Ietu i parau haere mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e haere ʻoutou nā te mau vāhi atoʻa, nā te mau fenua atoʻa. E te reira mau fenua, ʻua hinaʻaro te reira mau fenua e tāpapa mai i ʻō nei i Papeʻete nei. E faʻatano ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. E ʻite tātou ē, noa atu te taʻeraʻa o te taʻata, nehenehe te tahi parau e taehia i niʻa iho ia rātou. E hoʻi mai tātou ʻāruʻe, nō te mea ʻāruʻe paʻi ʻaore i roto i te hepetoma, te parau nō te vahine ʻāti Tanaana, nō te mea e parau rahi tō te vahine, ʻua ʻite tātou ē, e aha te parau e vai ra i niʻa i te vahine, i te parauraʻa o Ietu, e teie nei vahine e faʻaroʻo rahi tō ʻoe. Nō te aha Ietu e parau i te faʻaroʻo, e faʻaroʻo rahi tō ʻoe, nō te mea, tē vai ra te tahi ʻohipa i tupu nā mua atu, i parauhia e Ietu, tā tātou ʻia hoʻi mai ʻāruʻe. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama maitaʻi ia tātou ē, te oraraʻa a Ietu i te fenua nei, e mātau hoʻi nei ʻāmui e te mau ʻāti Iuta, e te mau taʻata e haʻati mai ra iāna, tē vai ra tāna hiʻoraʻa, mai tā ʻoe e Philip parau ra ʻāruʻe ra, e te vahine ʻana, te hōpoiraʻa i te ʻevaneria, hōpoiraʻa i te ʻevaneria. E ʻere mea ʻōhie, e aha te mea i roto i te mau ʻoire rarahi. E aha te mau mea e fānaʻohia ra, ʻaore rā e aha te mau mea e ʻerehia ra. E aha te mea e roʻohia ra tātou, e aha te mau ʻohipa tē ʻere ra tātou. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme? ʻOia nei, tuahine Clarita, i roto i te ʻoire, hōʻē ʻoire rahi. E i ʻō tātou nei, i Papeʻete nei, mea huru rahi tō i teie nei taʻata e tae mai ra. ʻEiaha paha nehenehe te rahiraʻa o te taʻata, mai tā tātou e ʻite ra, mea rahi te nūnaʻa taʻata i pōuri nei i roto i te ʻoire Papeʻete nei. Teie nei, ʻia hiʻo noa tātou tō tātou mau nūnaʻa māʻohi nei, tō Raromataʻi, tō Nuʻuhiva, tō Tuhaʻa Pae, ʻo te haʻapū ora atoʻa ra i roto i te ʻoire nei. E rahi te tumu. Mea ʻere rā te reira nei, i roto i te ʻoire i ʻō tātou i Papeʻete nei, tē vai ra te mau popaʻa. I roto i te mau popaʻa, tē vai ra mau marite, te nūnaʻa, te nūnaʻa. Teie nei, ʻua rau te nūnaʻa taʻata, ʻua rau atoʻa te peu o te reira nūnaʻa, te reira nūnaʻa, tē ʻāmui mai ra roto i te ʻoire. Teie nei, roto terā ʻānoʻiraʻa, terā mau ʻānoʻiraʻa, ʻua rau paʻi te peu e ravehia ra. Teie nei, te hiʻoraʻa tā te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, haʻapiʻiraʻa Tāpati, e tā, ʻia rave tātou te hiʻoraʻa o Pauro, ʻia tomo paʻi Pauro roto terā ʻoire rahi i Ateno. Tōna manaʻonaʻoraʻa, nō teie mau taʻata e ora ra roto i te ʻoire nei, tē vai ra ānei tō rātou tiʻaturiraʻa. i roto ia Ietu Metia, i roto i te Atua. E, nō reira, te parau nō Pauro, ʻua rātere ʻōna i roto i te ʻoire, tē hiʻopoʻa ra ʻōna te mau ʻohipa e tupu ra, e, hōʻē noa, tē ʻite ra ʻōna te taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea haʻamoriraʻa ʻē tā rātou, e peu ʻē tā rātou, e rāveʻa ʻē tā rātou. Tātou tō teie mahana, tē ʻite ra tātou terā faʻanahoraʻa. Teie nei, e aha paʻi ia tā tātou hiʻoraʻa? Nehenehe, nā hea paʻi tātou, tā te Pīpīria e piʻi ia tātou, nā hea e arataʻi ia terā mau nūnaʻa taʻata atoʻa, ʻia fāriʻi ia Ietu Metia. Te ʻevaneria mure ʻore tā te Pīpīria e hōroʻa mai. ʻO Ietu Metia i pohe nei te tātauro. Teie nei, e aha paʻi ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaue ra ia tātou, nā hea tātou te ʻohipa ra, ʻia faʻaʻitehia i roto i te nūnaʻa, ʻua ʻānoʻi noa, te tinitō, te taime, e te parau nō te popaʻā. E nei, farāni nei. ʻA tō Marite atoʻa, ʻa Pāniora atoʻa, te ʻami, nā hea tātou te faʻaʻiteraʻa te ʻevaneria, ʻia ʻite rātou te parau nō Ietu Metia. Teie nei, nā ʻō ra paha tātou ʻaita, e parau noa paha mai terā, mea hōʻē mea tāʻu hinaʻaro haʻapāpū. E pae taime, tōʻu haereraʻa e haʻapaʻo te mea, hōʻē hunaraʻa maʻi, e pae taime, e popaʻā. ʻIa haere faʻaoti te mea pureraʻa nō terā hunaraʻa maʻi, ʻaita e fētiʻi, ʻaita e hoa, te tahi tau taʻata riʻi noa, e mau taʻata māʻohi, tē fāriʻi noa te ʻāfaʻi. Teie nei, e hoʻi mai vau i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati feruriraʻa mai terā. Teie paʻi mau popaʻā, te haereraʻa mai ʻō nei, e oraraʻa mai Tahiti nei. ʻIa pohe aʻe ia ʻōna, i reira i tōʻu ʻiteraʻa, ʻaita e taʻata, ʻaita rātou i ʻite i te ʻevaneria. E hōʻē hunaraʻa maʻi, māua te ʻorometua Manate. Tei Moʻorea ʻōna i terā tau. ʻIa māua i haere i terā hunaraʻa maʻi, hōʻē noa taʻata fētiʻi, ʻoia tāna tamaiti mea tae mai nā Farāni. E terā tamaiti, ʻaita ʻōna, e taʻata paʻari ia ʻōna, e taʻata paʻari tōna pāpā. Mea, ʻaita paʻi hōʻē hiroʻa faʻaroʻo aʻe. E, ʻia anihia mai nei te ʻĒtārētia mahana hitu, e tiʻa ānei ʻoutou ʻia haere faʻaoti i te pureraʻa nō te hunaraʻa maʻi. ʻAita e pātoʻihia, e haere hoʻi ia. Mea, tae ra mai te haʻapiʻiraʻa tāpati feruriraʻa, mea rahi te nūnaʻa taʻata e ora ra i roto i te ʻoire, i Papeʻete nei, i Tahiti nei, ʻaita e hōʻē ʻatiraʻa i roto i te Atua. Manaʻo noa tātou ē, ʻua ʻite taʻata te ʻevaneria, ʻua purara te ʻevaneria ʻati i teie nei ao, mea tē vai nei te tahi mau taʻata, tē ora ra rātou, rātou anaʻe, e ʻia tae te taime pohe ra, ʻaita e pureraʻa. Hōʻē taime, roto tō mātou tāvana i terā tau i Moʻorea, ʻua ani roa mai ʻōna iāʻu. ʻIa pohe noa atu paʻi, ʻia tupu noa atu paʻi te hōʻē maʻi e pohe. E nehenehe ānei ʻoutou haere mai faʻaoti i te pureraʻa? E ani mai ʻōna iāʻu, atu, e haere mātou. Nā mai nei, mea rahi, tē fārerei nei te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te tahi mau tino, ʻia pohe anaʻe, ʻaita e faʻanahoraʻa. Nō te aha, ʻaita e faʻanahoraʻa? Nō te mea, ʻaita e pureraʻa e rauhia, nō te mea, ʻaita te mau taʻata nei, tō rātou ʻōpū fētiʻi, i roto i te tiʻaturiraʻa ia Ietu. Nō reira, tē ʻite ra i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, parau rahi teie, ʻia nehenehe te ʻevaneria o Ietu Metia, tē pohe nei te tātauro, tē hunahia, mea ʻo tē tiʻa faʻahou mai ra. Terā te parau faufaʻa rahi nō te Teretetiano teie mahana. Tātou paʻi e ora ra roto i teie nūnaʻa, roto i te fenua nei. ʻUa tiʻaturi ānei tātou te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa mai, mai te pohe mai? Mai te peu parau nō tātou nō Ietu, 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 e ʻia tae anaʻe te mea pohe, ʻaita tātou tiʻaturi tē vai ra, mea te tiʻa faʻahouraʻa. E aha paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa? Parau mau, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē, i roto i terā tino faʻaroʻo, terā tino faʻaroʻo. Mai tā te Pīpīria ra i faʻaruʻe, i fafau mai ia tātou, ʻia tae tō tātou poheraʻa. Te parau ra, tātou e ora nei, ʻua ʻite tātou e pohe tātou. ʻĀreʻa rā te feiā, ʻia pohe anaʻe rātou, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. ʻAita e riri faʻahou, ʻaita e here faʻahou, ʻaita e ʻinoʻinoraʻa faʻahou, ʻua ʻaramoina, ʻua faʻaea ʻōna. Mea fafau mai ra te Pīpīria, tē vai ra hōʻē mahana, parau nō te tiʻa faʻahouraʻa. E te reira tiʻa faʻahouraʻa, tei roto ia Ietu Metia. E ʻua fafau atoʻa mai te Pīpīria ia tātou, e tae te hōʻē mahana, e hoʻi mai Ietu mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. ʻUa ʻite ānei te mau taʻata e ora nei, i roto i Pōrīnetia, e pāhana paʻi, te poʻipoʻi nei, ʻua ʻite ānei te rahiraʻa taʻata e hoʻi mai Ietu? Te tahi atoʻa e parau faufaʻa rahi roa, ʻia faʻaarahia roto i te mau taʻata atoʻa. E hoʻi mai Ietu, e tē vai ra te tiʻa faʻahouraʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, i reira te taʻata e faʻatiʻahia mai ai, tā te Pīpīria e vaiiho mai. Te tahi manaʻo tāʻu e. Māuruuru nō terā mau manaʻo, nō terā mau manaʻo e faʻahaʻamanaʻo mai. Te ʻohipa i tupu i te Areopago, Areopato, i te haereraʻa a te ʻāpōsetolo ʻo Pauro i reira. ʻAita paʻi te ʻohipa, mau ʻītoro tāna e ʻite ra, ʻaita paʻi te reira i tūraʻi ānei, i hoʻi ʻōna i muri, ʻia horo mai ai ʻōna haere vāhi ʻē. ʻAita, ʻua haere hoʻi rā ʻōna i reira, ʻia nehenehe te mau taʻata, tē nā ʻō ra tā tātou tātaraʻa ē, ʻua aroha ʻōna i te mau taʻata, nehenehe te mau taʻata e faʻaruʻe mai teie nei ao, mā te ʻite ʻore i te parau nō Ietu. Parau ʻōna te parau nō Ietu, Terā taʻata tā ʻoutou i ʻite nei i te tātauro, ʻo nō Ietu, ʻo nā te Metia. Nā ʻō ra ïa rā vetahi ē, e aha tāna e faʻatiʻa ra. E au tātou ʻia haʻamanaʻo atoʻa ē ʻo Pauro, e ʻāti Iuta ʻōna, e Pharisea ʻōna, ʻua haere ʻōna i te haʻapiʻiraʻa i ō te mau Hereni, mau filotofo rarahi, tuiroʻo i te reira tau, e ʻua tāviri ʻōna i raro aʻe i te faʻatereraʻa Roma. ʻUa ʻite ʻōna e aha te ʻohipa i tupu, te haʻamanaʻo e faʻaʻite i te mau taʻata i reira. Terā rā, e aha te ʻohipa i tupu, tē nā ʻō ra ʻōna ē, te faʻahaʻamanaʻo mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te faʻahaʻamanaʻohia ra ē, tē nā ʻō ra te ariʻi Toromona, i niʻa iho i te ariʻi nō Hirama, e hōroʻa mai ʻoe i te ʻāretina e hāmani ai hōʻē fare pure, nō terā Atua, terā Atua inconnu, tā Pauro i ʻaro e parau ia rātou, i te ʻorehia. Hāmani. I te haereraʻa mai ra ʻo Pauro i ʻō nei i ō te parau Hereni, tē ʻite ra ʻōna, e ʻere te fare tā rātou e hāmani nō te Atua, ʻua hāmani rātou i te Atua. ʻEita te Atua, ʻana, ʻeita paʻi terā Atua e faʻahaʻutiʻuti i terā mau tiʻi, tē parau ra ʻōna nā tō ʻoutou rima e faʻahaʻutiʻuti i terā mau tiʻi. E terā rā, e aha te mau fānaʻo, nehenehe i roto i te mau ʻoire, mau ʻoire rarahi nō te mea, e ʻere paʻi, tē faʻauehia ra tātou. ʻUa hinaʻaro tātou, ʻaita tātou e hinaʻaro, e au tātou e haere faʻaʻite ia rātou nō te mea, e faʻaora atoʻa te Atua ia rātou. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? E, nō te mea, ʻo Pauro, ʻia hiʻo anaʻe vau ia Pauro, i roto i terā ʻiteraʻa ʻōna teie mau taʻata, mai te ʻāʻero paʻi tā rātou haʻamoriraʻa. E parau mau, ʻaita ʻo Pauro i tāuʻa terā mau mea. Tāna e hinaʻaro ʻia taeʻahia te ʻevaneria i roto i teie mau taʻata, ʻia nehenehe paʻi tō rātou feruriraʻa ʻia taui. Taui nāhea, ʻia ʻite rātou ē, ʻo vai teie Atua tā Pauro e haere e faʻaʻite ia rātou. ʻEiaha rā teie mau atua tā rātou e haʻamori nei, mai terā tā ʻoe parau ra e tuahine. E ʻite te mata, e ʻite nehenehe te rima, te reira mau faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Exodo ē, ʻeiaha paʻi haʻamorihia i te rōtarai. E? Tē nā reira ra. E ʻeiaha atoʻa e piʻo atu. E ʻia hiʻo anaʻe ʻoe tā Pauro hiʻoraʻa ia rātou. E ʻua vaiiho noa Pauro i tō rātou nei hinaʻaro. ʻAita paʻi ʻo Pauro e faʻahapa noa aʻe ia rātou. ʻUa ʻimi rā ʻōna i te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia haʻafātata roa atu i roto i teie mau taʻata, ʻia nehenehe te ʻevaneria a te Atua ʻia haere roa, e ʻere te mea ʻōhie. Nō te tiʻa atu i mua ia rātou, e faufaʻa feruriraʻa paʻari, e faufaʻa feruriraʻa ʻite, nō te faʻaoromaʻiraʻa, nō te faʻaūraʻa atu teie mau taʻata, nō te mea rātou, ʻaita rātou e faʻaruʻe tō rātou Atua. ʻEita rātou e peʻe noa i te mau parau a te tahi pae. Tā rātou rā hinaʻaro, vai noa rātou mai terā, haʻamori roa rātou mai terā. E ʻimi atoʻa ra ʻo Pauro te rāveʻa e tae hoʻi ra i teie nei ʻevaneria i roto ia rātou. Terā noa te manaʻo. Māuruuru Māmī Ana, taeaʻe Philip. Nā ʻoe e haʻapāpū mai te mau manaʻo. E aha te mau fānaʻoraʻa i te ʻoire. E, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, ʻua pāpaʻihia te mau mea atoʻa, e faʻaʻiteraʻa ia tātou, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite tātou nā mua, e ʻia ʻite atoʻa te mau taʻata atoʻa. ʻIa noaʻa te tīaʻiraʻa, te faʻaoromaʻi, e te mānānā i te parau i pāpaʻihia ra. ʻOia hoʻi, e au ia tātou ʻia ʻāfaʻi i teie parau. Teie nei, mai tā ʻoe i faʻahiti nā ʻoe nei, ʻeiaha paha tātou e rave mai tā Iona. ʻIa parau te Atua ē, haere ʻoe i ʻō, faʻanaho ʻo Iona ē, haere i ʻō, haere i te tahi vāhi. ʻIa parau te Atua, terā, tē faʻaarāteahia ra tātou ē, tē vai ra te tahi hiaʻai rahi. E vai ra Iona i Papeʻete nei, ʻaore rā i roto paha i te tahi o te mau ʻoire rarahi, terā motu e terā motu. Te vāhi tei reira tātou, tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou. ʻIte tātou ē, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, ʻaita paʻi ʻo Ietu i māʻiti i te vāhi. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa i te ʻāʻamu tā tātou e ʻiriti i teie taime. ʻIa hiʻo tātou i te parau nō Turia e nō Titona, parau rahi tōna. Nō te mea, te ariʻi nō Turia ʻo Hirama, e ariʻi teie ʻo tei here maitaʻi ia Tavita. E ʻua ʻite tātou i te parau nō Tavita. Tavita, teie te ariʻi tā te Atua i māʻiti nō ʻĪteraʻera. ʻEiaha ʻo Taura, Tavita rā. ʻUa māʻiti rā ʻo ʻĪteraʻera ia Taura, ʻua ʻite tātou e aha te hopeʻa, tā te Atua rā i māʻiti, Tavita. E ʻua ʻite tātou ē, te huaʻi i matara mai mai roto mai ia Tavita, tō tātou ia Faʻaora ʻo Ietu Metia. Tē ʻite ra ia tātou ē, te here ʻo Hirama, i teie nei ariʻi nō ʻĪteraʻera ia Tavita, i te taime i faʻaruʻe mai ʻo Tavita, ʻua vai terā here i niʻa i tāna tamaiti ia Toromona. I haere atu ai ʻo Hirama, hōroʻa i tāna tāviniraʻa nō te mea feiā ʻaravihi teie, nō te faʻanaho i te parau, nō te paturaʻa i te hiero, tā te Atua i parau ia Tavita, e nā tā ʻoe tamaiti nā Toromona e patu, e ʻua tae te taime, e au ia Tavita, ia Toromona e patu teie hiero. Te vāhi fifi ra. ʻUa tupu te tapihoʻoraʻa, tapihaʻaraʻa i roto ia Turia e ia Titona, e ʻo ʻĪteraʻera. Te mea rā i faʻaarahia e te Atua, tā te merahi, tā te perofeta i parau, tā te mau reo o te Atua i faʻaʻite i te ariʻi, ʻeiaha ʻoutou i ʻāmui. Mai tā te Atua, mai tā Mōte, mai tā te Atua i parau i Mōte. E haere ʻoutou nā roto i teie mau nūnaʻa taʻata, ʻeiaha rā ʻoutou i ʻāmui atu ia rātou, rave i tā rātou peu, e tāʻati atu ia rātou. E te reira atoʻa parau. Te mea fifi, ʻua ʻite tātou i te parau nō Toromona. E te ʻohipa tā Toromona i rave, 1000 vahine. 700 mau vahine, tamahine hui ariʻi, 300 mau tāvini vahine. ʻUa ʻite tātou ʻua tauatini. Tōna auraʻa, tōna auraʻa, ʻaita roa ʻo Toromona i haʻapaʻo i te parau a te Atua. Mai tā Iona i ʻore i haʻapaʻo i te parau a te Atua, ʻua horo ʻoe. ʻO Toromona hōʻē ā huru. Tē faʻaara atoʻa mai ra te Atua ia tātou, ʻeiaha paha tātou e faʻaturituri. Nō te mea ʻua ʻite tātou e aha te hopeʻa. I muri aʻe terā faʻaroʻo ʻore o Toromona, e aha te ʻohipa i tupu, taʻa ʻē, ʻua ʻāmaha te pātireia o ʻĪteraʻera. Nō te mea, ʻua faʻaʻetaʻeta, ʻua faʻaʻetaʻeta ʻo Toromona i tōna ʻāʻau, ʻua tāparu te Atua. ʻUa haere te mau perofeta e fārerei. ʻAita hoʻi. ʻUa ʻetaʻeta, ʻua ʻetaʻeta ʻo Toromona i te haʻapaʻo-noa-raʻa i tōna hinaʻaro. Terā te piʻiraʻa atoʻa ia tātou. E piʻiraʻa tā te Atua. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo te mau taʻata mai tā te Anselme i parau mai, nō te mea, e hiaʻai rahi teie e vai ra, nō te ʻite ʻore. E te haʻapāpū ra ʻo Pauro ia tātou e te mau mea i pāpaʻihia. ʻIa maitaʻi, nō te mea ʻia tupu tō tātou tīaʻiraʻa. ʻAita atu tā tātou e parau, parau rahi teie mahana, te tīaʻiraʻa i tōna hoʻiraʻa mai. Te reira anaʻe te parau pāpū, ʻeiaha rā faʻahoro i tō tātou manaʻo, i niʻa i te tahi o te mau faʻahororaʻa manaʻo. Tā tātou tiʻaturiraʻa, tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te reira parau, e au teie parau ʻia tae roa i roto i te mau tariʻa, i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata atoʻa, e parahi nei, e haʻati mai ia tātou. Terā ia te tahi manaʻo, te tupu. Māuruuru i te Philip, mea nehenehe roa terā mau manaʻo. Tē vai ra hoʻi te mau fifi, mai te peu e haere tātou i terā mau ʻoire rarahi. Terā rā, fifi, ʻāreʻa tātou hiʻo faʻahou mai te tahi mau fifi. Hinaʻaro nei rāua e hiʻo i te mau fānaʻo, i roto i te mau ʻoire rarahi. Hiʻo noa tātou i ʻō nei Tahiti nei. ʻAore i Paris ānei, ʻaore Washington ānei, te fenua Marite. E aha te mau fānaʻoraʻa i roto i te mau ʻoire rarahi? ʻA tahi, mau haʻapiʻiraʻa, mau fare haʻapiʻiraʻa teitei, e ʻere ānei, i roto i te mau ʻoire rarahi. Tē vai ra te mau feiā e faʻatere ra i te fenua, mau faʻatere i te pātireia, i roto rātou i te ʻoire rarahi, faʻaea ai. E tē vai ra te mau, te parau nō te faʻapūrororaʻa manaʻo, mai te rātio ānei, mau veʻa ānei, parau le journalisme, mea rahi i roto. E te mau mea, mea rahi tō te vāhi ʻārearearaʻa, ʻeiaha rā tātou e topa i roto i te reira mau herepata, terā rā, tē vai nō te reira paha te taʻata, e nō te ʻimi, mai tā ʻoe parau e ʻāreʻa, nō te ʻimi atoʻa i te ʻohipa. Tē vai ra, mea fānaʻo rā, tē nā ʻō ra taeaʻe Philip i ʻāreʻa ra, e 50, 60 ānei, i niʻa i te hānere, 60%, mau taʻata e ora ra i niʻa i te paraneta, hinaʻaro rātou, faʻaea ra rātou i roto i te ʻoire. Tē vai ra te mau fānaʻoraʻa i roto i te ʻoire, tē vai atoʻa ra te tahi mau fifi. Taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? ʻOia mau, tuahine Clarita, māuruuru, i niʻa i te parau nō te fānaʻo, i roto i terā mau ʻoire rarahi. E tē vai ra tā ʻoe parau ra, tāpeʻa mai ra te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa tuatoru, université. Tei roto te mau ʻoire rarahi. ʻIa haere nei hoʻi tātou mau fenua i te ara, tei roto te reira mau pū. Mea rahi mau faʻanahoraʻa tā te ʻoire e feruri ra nō te oraraʻa maitaʻi, nō te tōtiare o te nūnaʻa taʻata. Mai te vāhi ra, tā tātou e hiʻo nei paʻi tātou mai iā Pauro. I roto i terā mau haʻapiʻiraʻa teitei, i roto i terā mau faʻanahoraʻa teitei nō te oraraʻa maitaʻi o te oraraʻa tōtiare. Tē vai ra ānei te parau nō Ietu Metia i roto? E parau, te reira te vāhi e ʻerehia ra. ʻUʻana noa atu ai, rāveʻa noa atu ai tātou, e ʻua parau ʻo Taniera, ʻia tae te anotau hopeʻa, e tupu te ʻite i te rahi. E tē ʻite ra tātou te reira, te ʻite i te rahi. Mai te vāhi ra, faufaʻa rahi roa. Tē vai ra ānei te haʻapiʻiraʻa nō Ietu Metia? Tē faʻafaufaʻahia nei rā te parau nō tō Ietu pohe tātauro. ʻO tē riro ei tāraʻehara nō tātou. Haʻapiʻihia rānei, faʻahaʻamanaʻohia rānei, mau pīahi, ʻua pohe Ietu, ʻua tuʻuhia i roto i te mena, e ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu. ʻAita vau i ʻite, ʻaita vau i ō roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa teitei. Manaʻo nei rāua, ʻere te reira te tumu rahi nō rātou. E hau atu, te Pīpīria anaʻe tē hōroʻa mai te reira haʻapiʻiraʻa ia tātou, e te tahi parau faufaʻa rahi roa atu, maori rā, e hoʻi mai Ietu. Nā te Pīpīria te reira hōroʻa mai, tē haʻateiteihia rānei, tē faʻaʻūʻanahia rānei, te reira parau poro, e hoʻi mai Ietu, e rere faʻatiʻamāhia i parau nō teie nei ao. Roto i teie tau, tē faʻaroʻo tātou terā parau mondialisation. Hōʻē faʻatereraʻa i teie paraneta tāʻatoʻa. Nā vai faʻatere? ʻO vai te faʻatere i te reira? Tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, e nāna e faʻaʻamanaʻo te mau mea atoʻa. E tīneihia, tāmāhia te mau mea atoʻa, e viʻiviʻi i roto i teie nei ao, ʻo Ietu tē haʻamau mai tāna faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻūʻana noa atu ai, tupu noa atu ai te ʻite o te rahi o te taʻata. Roto ānei te reira ʻoire, terā ʻoire, terā ʻoire, te mau ʻēvānaʻa e tuatāpapa nei. E aha te faito, te parau nō Ietu Metia i roto? ʻUa roaʻahia ānei 10 i niʻa i te 100? ʻAita vau i ʻite, ʻaita tāʻu e ʻaravihi i roto i te reira vāhi. Teie nei, e hoʻi mai vau i terā manaʻo paʻi tā Philip e faʻahiti ihora, te anotau ia Toromona. ʻAhia ānei ia teie nei tere i maʻiri i muri, ā? ʻUa ora ʻo Toromona e te nūnaʻa, e ʻĀti Iuta atoʻa i te reira tau, roto i tā rātou faʻanahoraʻa. E tē ʻite ra, tē faʻaʻite mai parau nā te Atua, ʻua taiva rātou. Mai roto terā rahiraʻa taʻata i taiva. ʻIa tae mai te anotau ia Pauro, ʻua tae atoʻa, ʻua ʻohipa te Atua, roto i te feruriraʻa a Pauro, ʻia faʻaʻitehia terā mau taʻata, te parau nō te hōʻē Atua ʻite-ʻore-hia e rātou. ʻAita rātou i ʻite, e Atua ʻite-ʻore-hia. Haere mai nei Pauro, i niʻa i te reira manaʻo, tō Pauro faʻahitiraʻa. Terā Atua tā ʻoutou i ʻore e ʻite atu ra i tō ʻoutou mata. Te Atua ia tē hāmani i te raʻi, i te fenua, e te tai, e te ʻī atoʻa i roto ra. E roto tāna rāveʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻua tono mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi, ia Ietu Metia, ei faʻaora nō ʻoutou e nō tātou pauroa. Nō reira, teie mahana, teie poʻipoʻi, te parau poro tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, ʻia hiroʻa te mau nūnaʻa faʻaroʻo atoʻa, te hiroʻa te mau nūnaʻa teretitiano atoʻa, ʻo Ietu anaʻe te pāhono i te parau nō tō tātou oraraʻa. E terā pāhonoraʻa, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou i te ʻīrava, Ioane pene 3 ʻīrava 16. Te parau ia nō te ora mure ʻore. E ʻere nō te parau e ʻāfata moni faufaʻa rahi, e tāmāʻa ʻoe i te pohe faʻahou te poʻia. Te parau rā nō te ora mure ʻore, e tupu te reira, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻia hoʻi mai Ietu, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Te tahi manaʻo tō nei. Amen. Māuruuru nō te reira mau manaʻo, te parau ra tātou i ʻaru e te mau fānaʻoraʻa paʻi i roto i te mau ʻoire rarahi. E parau anaʻe tātou i te parau nō te tapihoʻoraʻa tahi, l'économie. Te mau ʻoire rarahi, paʻi te taʻata e haere mai e, mau hāmaniraʻa, mau fare teitei, hāmaniraʻa teiaha, hāmaniraʻa pereʻoʻo ānei, hana atu. Mea ʻōhie ānei haere parau, ei, te haere mai ra faʻaʻite iā ʻoe te parau nō Ietu. Mais il faut une approche, il faut paʻi e ʻimi hōʻē rāveʻa, nō te tāpiri, parce que e ʻere paʻi hōʻē ā huru, mea pō te ora ra ʻoe, ʻo ka pae, te vāhi e mouʻa, nē, mea ʻōhie e ʻāparaparau i te taʻata, mea ʻōhie e faʻahoa, mea ʻōhie e parau, i ʻō, i te taʻata e paraparau, i te pae taʻata e paraparau, ʻia ora na, ʻia ora na. I te pae ʻia ora na hānoa. Mea fifi, ʻia hōpoi te parau nā atu e ʻo Ietu, ʻo tei pohe nei tātou ra, ʻua tiʻa mai, ʻua hoʻi nei te raʻi. ʻO vai taʻata e tiʻaturi mai te reira parau, mea nāhea paʻi tātou, e au rā tātou i Havaiʻi, i te reira parau. Mami Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Nō te mea ʻere te mea ʻōhie. ʻEre paʻi te mea ʻōhie ʻia haere ʻoe pātōtō i te ʻōpani ē, ʻia ora na, tē haere mai ra vau te ʻevaneria iā ʻoutou ra. E nāhea mai rātou i te pāhono? E tīahi mai, ʻaore rā e fāriʻi mai. E ʻita rātou e fāriʻi hānoa. Nō te tiʻa atu i mua iā rātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. E aha ia tā ʻoe e nehenehe e ʻāfaʻi atu? Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi e ʻohipa ra i roto iā ʻoe nō te taʻitaʻiraʻa teie ʻevaneria. ʻIa manaʻo anaʻe vau mea faufaʻa ʻore. Nehenehe e parau, ā. Mai te peu rā e rave ʻāpitipiti ʻoe. Te Vārua Maitaʻi e ʻo ʻoe nō te arataʻiraʻa teie ʻevaneria. E fāriʻi mai rātou. ʻIa tiʻahia te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe, pātōtōraʻa ʻiriti mai, ʻia haere atu teie ʻevaneria. ʻIa noa atu ā te mau ʻimiraʻa moni nā rātou i roto i teie nei ʻoire. ʻIa rātou haʻapaʻo nō rātou te mau mea e fānaʻo i roto i tō rātou oraraʻa. E hiʻo na tātou teie mahana. Roto o tō tātou ʻutuāfare. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie i hōroʻa atu ʻoe te ʻevaneria, tā tātou e ʻō tamariʻi. E parau ʻoe tāʻu iho. ʻIa parau na e paʻi ʻoe ia rātou. E nā ʻō mai rātou, on sait déjà, mai te feruriraʻa paʻi tei hea roa. ʻAita i ʻāʻapo mai paʻi, ʻaita roa hōʻē ā. E āfea paʻi ia te reira e ʻāʻau tā rātou, faʻaʻetaʻeta noa ra, ā, mea ʻĪteraʻera. Rave rahi mau taʻata, tē ʻetaʻeta noa ra te ʻāʻau, ʻia pātōtō ʻoe i te hoa e fāriʻi. Parau mau, ʻua pohe Ietu, i niʻa i terā tātauro nō te faʻaoraraʻa tō teie nei ao. E au atoʻa teie ʻevaneria, ʻia ʻāfaʻi-atoʻa-hia i roto i teie nei ao. ʻIa nehenehe te ora mure ʻore, ʻia fānaʻo rātou, te taime i hoʻi mai ai Ietu. Mai te peu e paraparau noa tātou, eʻita e ʻāfaʻi, eʻita e hotu. ʻEita paʻi terā hotu, ʻeita paʻi te hotu o te ʻohipa tā tātou e rave ra. Teie nei, e au te tahi faʻaitoitoraʻa ia tātou. Bien sûr. Faʻaitoitoraʻa ia tātou. Nō te ʻāfaʻi i te ʻevaneria. Rau noa atu ā te mau fifi e tupu. E tāpae hoʻi rā te ʻevaneria a te Atua i roto i teie mau taʻata. Rau noa atu ā, parau mau, rave rahi mau faʻaroʻo tā tātou e ʻite nei. Rave rahi mau faʻanahoraʻa tā rātou te peu. ʻIa taeʻahia rā teie nei ʻevaneria i roto pū ia rātou. ʻIa ʻite atoʻa rātou ē, teie ora mure ʻore e ʻere nō tātou nei, nō rātou atoʻa. Tae noa atu i te manaʻo. Amen. Māuruuru Mami Ana nō te reira mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, e parau mau, ʻia haere tātou i te mau ʻoire rarahi. Terā hinaʻaro tō tātou, nāhea rā, e ʻimi paʻi te rāveʻa nāhea rā, tāpiri atu paʻi rātou, mai te mea atoʻa ra te fifi. ʻEiaha tātou ʻia topa i terā herepata tā taeaʻe Filipa parau ra, ʻāruʻaru nō te ariʻi Toromona, tē nā ʻō ra te Iuta, mea te mau tāvana pene 3, ʻua tuʻu te Atua ia rātou i reira, ʻia haere i reira, nō te tāmata atoʻa e aha rā te huru o tō rātou faʻaroʻo. E te mea, te fifi mātāmua e fārereihia e te mau taʻata i reira, parau ia nō te hōroʻaraʻa i tā rātou parau tamariʻi, tā te Atua e parau ʻeiaha e hōroʻa nā rātou e faʻaipoipo, nō te mea, e topa ʻoutou i roto i te reira mau fifi, e moʻehia ia ʻoutou, e aha rā te tumu ʻoutou i tae ai i te reira mau ʻoire. E ʻere ānei, taeaʻe Filipa, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai. ʻOia mau, ʻoia mau, nō te mea, ʻaita te Atua i faʻaea i te faʻaʻite i tāna mau tamariʻi, i tōna pupu taʻata. E au ia tātou e haere fārerei i te feiā ʻaita hōʻē ā tiʻaturiraʻa, ʻaore rā hōʻē ā ʻōpuaraʻa i roto i te oraraʻa. Terā rā, e tiʻa tātou i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa. ʻEiaha paʻi, mea Pauro, ʻia haere ʻōna i roto i te ʻētene, ʻētene atoʻa ʻoia, ʻoia hoʻi, e tuʻu ʻōna iāna i niʻa i te faito. Parau mau, e parau paha ia tātou ē, ʻo Pauro ïa, nō te mea e faito i te paʻari tō Pauro ʻoia. Parau mau, mai te peu ra ē, te rāveʻa tā Pauro e faʻaʻohipa maoti te parau o te pure. Te rāveʻa tā Ietu i faʻaoti maoti te parau o te pure. E ʻere nā roto noa i te pūai taʻata. E ʻere nā roto i te pūai o Ietu, e ʻere nā roto i te pūai o Pauro, nā roto rā i te pure. Nō te mea, teie nā hiʻoraʻa e piti. ʻUa rave rāua i tō rāua oraraʻa, ʻua tuʻu i roto i te pure. E teie mau ʻoire rarahi. E parau noa tātou ia Papeʻete, nō te mea tei ʻō nei tātou i Papeʻete. Teie mau ʻoire. ʻIa rave tātou nā roto i tō tātou pūai, nā roto i te manaʻo o te taʻata, i te haere. ʻIa rave rā tātou, mai tā Ietu i faʻanaho, mai tā Pauro i faʻanaho, ʻoia i te tuʻuraʻa i tō rātou oraraʻa. Mai tā Pauro hoʻi e parau ra. Te parau tāʻu i ʻāfaʻi mai ra. E ʻere nāʻu. Nā te taʻata rā i parau mai iāʻu, nā te Atua i parau mai iāʻu e ʻāfaʻi terā parau. Tā tātou atoʻa ïa e faʻaitoito ra. Tā tātou atoʻa ïa e tiʻaturi ra nō te mea, te parau tā tātou hinaʻaro ra e ʻāfaʻi, e te parau tā Ietu hinaʻaro ra e faʻaitoito, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, faʻaʻite atu i te parau mau, nō te mea, ʻaita atu e parau, e ʻa pāpetito atu ia rātou i roto i te iʻoa o te Atua, te Metua, te Tamaiti, ʻo te Vārua Maitaʻi, ʻo te pūʻohuraʻa ïa teie o te raʻi atoʻa, i te ʻāmuiraʻa mai ia rātou, tō te raʻi, te mana o te raʻi, i roto pauroa i te taʻata hara nei. E faufaʻa ʻore tō ʻoe, faufaʻa ʻore tōʻu. ʻUa ʻimi rā te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻahoʻi ia tātou. ʻAita atu tā tātou ʻōpuaraʻa i roto i teie nei ao. Te parau i mūtaʻa ra, ʻua oti tōna parau. Tā tātou hiʻoraʻa, e hiʻo i mua. Mai tā te Atua i parau iā Mōte, haʻapiʻi ia ʻĪteraʻera, ʻa hiʻo i te parau, tōna oraraʻa i mua. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. E haruru mai ra i te fenua ʻĪteraʻera. E aha te tumu? Nō te mea, ʻua faʻaroʻo ʻore te taʻata. Tā te Atua hinaʻaro, ʻia. Noa atu ē tō tātou ʻetaʻeta te ʻāʻau, ʻia tae i te hōʻē taime, e au tō tātou ʻāʻau ʻia ʻōfatihia. ʻIa fati, ʻia tūpaʻihia i niʻa i te ʻōfaʻi, ʻia pararī roa i niʻa i te ʻōfaʻi, ʻIa tupu te parau nō te tātarahapa, nō te faʻahaʻehaʻaraʻa. ʻĀmene. Te reira te hinaʻaro o te Atua. E te reira te parau tā tātou hinaʻaro e ʻāfaʻi i roto i teie mau ʻoire. ʻIa tano tā tātou parau, ʻeiaha tātou e faʻahapa, nō te mea e parau pūai terā nā Paulo. Mai te peu ē, hōʻē tā tātou hinaʻaro e faʻahapa, ia tātou iho. ʻĀreʻa i te tahi pae, faʻaitoito, faʻaʻoromaʻi, nō te mea, ʻaita te mau feiā, te feiā e pārahi ra i Ateno. ʻAita rātou i ʻite noa i te parau nō Ietu Metia, ʻaita rātou i ʻite i te parau nō te ʻevaneria. Te faʻahororaʻahia ra te manaʻo e Paulo, ʻa faʻaroʻohia e Paulo i niʻa i terā vāhi, i te parau ra, terā paʻi Atua tā ʻoutou i ʻite ʻore. Te hinaʻaro e faʻaʻite ia ʻoutou ē, ʻua haere mai, ʻua haere mai. Tāʻu i fārerei, e ʻo tāʻu atoʻa hinaʻaro e vaiiho ia ʻoutou. Hōʻē atoʻa i teie mahana, terā Atua. ʻO tei ʻore paha e ʻitehia atu ra, ʻaore rā, ʻua ʻitehia ʻo faʻaruʻe ra. E au ʻia faʻahoʻi faʻahou i niʻa i terā here mātāmua. Mai tā te ʻApotarupo e parau ra i tō ʻEfetia, terā here mātāmua nō te mea, roto i terā here mātāmua, maitaʻi anaʻe tō muri mai. ʻAita te Atua. Tei hea ʻoe, e vevo noa terā reo e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Tei hea ʻoe. E piʻiraʻa tāmau terā. E ʻere nō ʻoutou anaʻe, nō mātou atoʻa toʻomaha e paraparau atu. ʻĀmene. Māuruuru nō teie mau parau, taeaʻe Philip, mau parau faʻaitoito. ʻEiaha atoʻa rā ʻia moʻehia ia tātou, te vāhi tā tātou e haere, haere ānei tātou i te mau mataʻeinaʻa, i te mau ʻoire rarahi, e tāpapa atoʻa mai te faʻahema. Tō haʻaparuparu ai tō tātou mau manaʻo. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻeiaha paʻi ʻoutou e riro ei ʻōfaʻi tūrori. Tūrori. ʻUa haere ʻoutou mā te manaʻo maitaʻi nō te poro i te ʻevaneria, ʻeiaha rā, ʻeiaha ʻoutou e topa i terā herepata ʻia riro ʻoutou ei ʻōfaʻi tūrori. Mai te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tā te Atua i haʻavāʻi atu. ʻUa riro, ʻaore paʻi rātou e haere faʻaʻite i te parau nō tō tātou Atua. Haere rātou e turu i te manaʻo nō teie mau feiā e ora atu i teie. Te reira, ʻeiaha tātou e riro ei ʻōfaʻi tūrori nō te reira, tātou e au ʻia tāmau i te pure, ʻia nehenehe, e ʻere ānei taeaʻe Anselme? E aha tō ʻoe manaʻo nō te reira mau manaʻo? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia te reira tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Teie nei, e au i niʻa i terā manaʻo tā Philip, ʻaita i te anotau paʻi ia Toromona mā, ʻua ʻānoʻi i roto i te tahi mau nūnaʻa. Teie nei, e parau nei tātou ʻua ʻānoʻi, ʻua haʻaipoipo, ʻua hōroʻahia te mau tamāroa e haʻaipoipo, mau tamāhine, ʻua tupu te tauiraʻa. Te auraʻa ra, te nūnaʻa ʻua purara terā huaʻai. Teie nei ʻua purara te huaʻai. Tō ʻĪteraʻera, te ʻāmuiraʻa i roto i tō Harama mā, i roto i te mau fenua Turia mā, ʻua ʻānoʻi te nūnaʻa. Teie nei, nā hea paʻi te tītiʻaraʻa? ʻAita paʻi e au ʻia tītiʻahia. Mea haʻamaitaʻi rā tātou i te Atua, ʻaita te Atua e tītiʻa mai ra. Tā te Atua i poroʻi ia tātou, te tiʻaturi, ʻo faʻaroʻo ia Ietu Metia, e ora ia. Nō reira, ʻaita e ʻōtiʻa nō te parauraʻa i te ʻevaneria, ʻia vai mā rā, ʻia vai mā rā. Hōʻē noa rā mea faʻaara tā te Pīpīria e faʻaara atoʻa mai ia tātou, e ʻere nā tātou e taui i te ʻāʻau taʻata. ʻEita. Piʻihia tātou ʻia ueue te huero o te ʻevaneria, te parau mau o te ʻevaneria, te māramarama o te parau nā te Atua, e ueue nō tātou. Parau nō te faʻatupuraʻa, nō te faʻahoturaʻa i te reira ʻevaneria. E ʻere ia te ʻāʻau. Mai ia tātou atoʻa, e parau noa e hinaʻaro e tanu te hōʻē ʻōpaʻa. Hōʻē haʻari paʻi ia, haʻari ʻōviri ānei, e peu mātau atoʻahia te reira tātou nūnaʻa māʻohi, e hinaʻaro ʻoe e tanu hōʻē haʻari, ʻaore te ʻuru ānei. Taime ʻoe e tuʻu i roto i te repo, ʻua oti tā ʻoe ʻohipa i reira, ʻaore muri iho mai, pīpī noa paha, nō te tupu mai terā tumu haʻari, ʻaita e tiʻa ʻoe. Tātou atoʻa te parau nō te ʻevaneria, e au ʻia faʻaʻitehia. ʻIa ʻite te mau taʻata, muri mai, te parau nō te faʻahoturaʻa i roto iāna, nā te Vārua Maitaʻi ia, nā te Atua te reira ʻohipa e rave. Nō reira, tā tātou rā, i roto i te parau nō te ueueraʻa, e ʻere nō te paraparau noa, te parau atoʻa nō te hiʻoraʻa. Nehenehe ʻoe e parau i te hōʻē ʻīrava maitaʻi roa, nehenehe maitaʻi, mai te peu tō ʻoe hiʻoraʻa ʻaita i tano, ʻia hiʻo mai terā taʻata, mea ʻē roa tāna parau, mea ʻē roa tōna oraraʻa. Nō reira, te reira atoʻa te tahi vāhi, te au ʻia ʻarahia, e tā te Atua atoʻa ʻia hinaʻaro e faʻaara ia tātou, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tō tātou oraraʻa. E ʻere noa paʻi paraparau noa. ʻOia, te fifi i fārereihia e Toromona. Nō te mea ʻua parau te Atua, ʻia riro ʻo ʻĪteraʻera e ʻite nō tō teie nei ao. Te hiʻoraʻa i hōroʻahia e Toromona, fifi roa nō te mea nāna i patu teie mau ʻītoro e haʻamoriraʻa nā teie mau. Pāturu roa. Pāturu roa. Māuruuru maitaʻi. ʻIa moʻehia, nō te mea, teie tamariʻi, e tamariʻi māʻitihia e te Atua. ʻUa hōroʻa roa te Atua tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i teie nei tamariʻi, ʻaita rā teie tamariʻi haʻapaʻo noa aʻe mai tā tōna metua i rave mai. ʻUa rave noa hoʻi paʻi terā huru tōna ra, terā paʻi, nehenehe paʻi e parau e ʻāʻau teitei, i paʻi teitei mai ia. Te fifi o Toromona i topa ai i roto terā herepata, nehenehe parau herepata, nō te mea, e mau vahine nehenehe paʻi ia i terā tau, ā? ʻAe, nō terā tau ia Toromona, mai teie mahana tē tupu noa nei. Tē tupu noa ra ïa. E mea, parau nā te Atua, ʻia tuʻuhia roto i te hōʻē fāriʻi maitaʻi, e au ia tātou e tiʻa, nō reira, tātou pāʻatoʻa, e taʻata noa tātou. ʻUa hiʻo ʻo ʻĀtamu i te faʻahemaraʻa a te ʻōfī. E ʻore ia tātou e hiʻo. Nā niʻa tātou, ʻua ora mai paʻi tātou e hia uʻi maʻiri i muri iā ʻĀtamu. ʻUa hiʻo ʻo ʻĀtamu, i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e aha ia tātou ʻua fānauhia mai roto i te hara, e hiʻo noa, nō reira, faufaʻa rahi atoʻa ia terā ʻatiraʻa tāmau. E tā te Pīpīria rā e vaiiho mai, e au teie ʻevaneria nō Ietu Metia, ʻia faʻaʻitehia, haʻati ai tātou. Te mau taime atoʻa, e nehenehe paʻi e parau anaʻe mai te ʻĒtārētia, ʻa haere parau te ʻevaneria, i reira haere, te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere ra, tē hiʻopoʻa noa ra te taʻata. Tō tātou haereʻa. Māuruuru, nō te mea te fā a te Atua, te faʻaoraraʻa i teie nei ao. ʻĀmene. I roto i te mau ʻoire rarahi, tē vai ra te mau tāmataraʻa, te mau faʻahemaraʻa, ʻaore rā i roto i te mau ʻoire riʻiriʻi, tē vai atoʻa ra, terā te fā ra, te hōpoiraʻa i te parau ia, i te taʻata ē, tē vai ra Ietu e hoʻi mai ʻōna ā te tahi mahana, e tē vai ra te haʻavāraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i muri iho, i pīhaʻi iho iāna. E ʻere ānei, ʻo te hōʻē o te mau tumu, o te mau fā tā Ietu hinaʻaro e haʻapiʻi i te mau pipi, nō te mea ora na nō te parau mau pipi i Tarirea, i pīhaʻi iho i te mau taʻata tā rātou i mātau na, parau ʻĀti Iuta, parau Pharisea. ʻIa parau ʻōna e haere i Turo, ʻaore rā i Turia. Turia, i Turia, ʻaore rā i mea, Titona. Titona. Mea taʻa ʻē te oraraʻa, mea ʻē te mau taʻata, ʻia. Alors, ʻua ineine ānei tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e mau peu e mātau, i te haere tātou e faʻaʻite i te mau taʻata, e faʻaroʻo mai rātou, ils ont une autre vision, mea ʻē roa tā rātou hiʻoraʻa i te mau parau tā tātou e parau atu, e tā tātou e haʻapiʻi atu. Taeaʻe Philippe, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? ʻOia mau, nō te mea, i roto i te mau ʻoire rarahi, ʻua rau te mau hiaʻai. Tē vai ra te tahi mau taʻata mea au nā rātou te parau nō te oraraʻa fifi. Pēnei aʻe, nehenehe te tahi mau feiā ʻaravihi, rotopū ia tātou, ʻia noa i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa, mau feiā ʻaravihi, i niʻa i tā rātou ʻohipa, parau nō te oraraʻa fifi, ʻaore nō te tapihoʻoraʻa. Te parau nō te ea, te parau nō te anuvera. Tē vai ra, ʻua rau te mau hiaʻai e vai ra i roto. ʻAore rā te parau nō te mata ʻē, e? Tē vai ra te tahi mau taʻata i rotopū ia tātou, mea au nā rātou te reira tumu parau, e nehenehe rātou e ʻāfaʻi. Te parau paʻi, tē faʻahope ra te tahi manaʻo nō Vaitavahine, i roto i te vārua o te tohu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, Meriane. Te parau ra Vaitavahine, mai te peu ē, tē vai ra te tahi mau taʻata i rotopū ia ʻoutou ē, ʻua hōroʻa te Atua teie paʻari i roto ia rātou, e ʻeiaha roa te ʻĒtārētia ʻia ʻimi i te mau rāveʻa nō te ʻōpani i teie mau taʻata nō te ʻāfaʻiraʻa. Nō te mea, ʻaita te Atua i māʻiti noa te mau ʻorometua, tei ia rātou te ʻite e te paʻari. Tē vai ra te tahi mau mero, tē vai ra tō rātou ʻite i niʻa i terā tuhaʻa, i niʻa i terā tuhaʻa, i niʻa i terā tuhaʻa. ʻIa riro te reira mau taʻata, ʻia riro i roto i tō rātou paʻari, i roto i tō rātou ʻite, e nā rātou e ʻāfaʻi i te mea faufaʻa roa, e tiʻahia mai nei te mau taʻata. Nō te mea, mai tā Pauro, nā roto i te reira mau rāveʻa, faʻahoʻi mai ai nei tō Ietu hoʻiraʻa mai, nō te mea, te reira te paraporo. Teie mahana, tē hoʻi mai nei tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru, Philippe, e te tuere te tau miniti hou tātou e faʻaoti atu ai, tuahine Ana, tē vai ra ānei tā ʻoe mau parau faʻaitoito? Te tahi noa ʻīrava tāʻu hinaʻaro hōroʻa atu i roto te ʻOhipa 17, ʻīrava 34. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua faʻaroʻo mai ra te tahi pae taʻata, e ʻua ʻāmui atoʻa mai iāna ra, teie hoʻi ia, ʻo teie, Tionutio, Areopato, e te tahi o te hōʻē vahine nō taua hoʻi vāhi ra, e ʻua ʻāmui atoʻa mai paʻi rātou, nō te peʻeraʻa i te parau i hōroʻahia nā Pauro i roto ia rātou. E ʻua faʻahiahia roa rātou, nehenehe parau ē, ʻua mahora tō rātou ʻāʻau te fāriʻiraʻa i teie nei ʻevaneria. Terā noa te parau. Faʻaitoitoraʻa. Māuruuru tuahine Ana. Taeaʻe Anselme, te mau parau nō te mea hou tātou faʻaoti atu ai, e 5 miniti toe. 5 miniti toe. Teie nei, roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, te parau ra, te ʻohipa tā te Atua, ʻaita i tāʻōtiʻahia. Nō teie paraneta tāʻatoʻa. Mea nō tātou rā e pārahi ra i Pōrīnetia nei, e tuhaʻa rahi tō tā tātou e rave ra. E nehenehe noa ia roto i te ʻoire Papeʻete, haʻamanaʻo tō Tuhaʻa Pae, tō Matuita mā, tō Tuamotu mā, tō te mau ʻoire, e mau motu i naʻinaʻi roa ʻino, e taʻata, te vāhi te reira te hōʻē tiʻa i te, e ora ra, nō te Atua ʻōna e ora ai. E au atoʻa ʻōna ʻia faʻaʻitehia te parau nō te ʻevaneria, e hau atu hoʻi rā te ʻevaneria nō Ietu Metia. E parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, ora noa ai te taʻata i teie mahana nei, tē vai ra ānei te tiʻaturiraʻa, e tae te hōʻē mahana, e maitaʻi teie nei ao. Mea te mea rā nō te taʻata e ora mai terā noa, mea e moemoeā paha te reira. ʻĀreʻa rā te haʻamoemoeāhia nei tō teie nei ao. Roto i te mau ʻaivānaʻa e pupuhi nei tā rātou mau pahireva. Haere roto i terā mau paraneta teitei, e ʻimi ra te hōʻē taime e nehenehe e ora i reira. E ʻere ānei te reira te moemoeā? Iāʻu, e moemoeā te reira. Mai te peu noa atu e hōʻē vāhi pāpū tāʻu i ʻite, mai te peu noa atu e tāpae te mau ʻaivānaʻa, te mau tiʻa teitei, roto i terā mau paraneta. E haʻamanaʻo mai ānei ʻoia iāʻu? Tā Ietu i fafau mai roto i te Pīpīria, tē vai nei te hōʻē pārahiraʻa roto i tōna pātireia. E pārahiraʻa, e noaʻa atoʻa iāʻu terā pārahiraʻa, mai te peu e tuʻu i tōʻu tiʻaturiraʻa, tōʻu faʻaroʻo pāpū i roto iā Ietu. ʻAita anaʻe Ietu e moemoeā. Nō reira, tē haʻamoemoeāhia nei tō teie nei ao, te mau rāveʻa rau atoʻa, tē vai nei tā haʻamoemoeāraʻa tō teie nei ao, tā te Pīpīria rā tē hōroʻa mai nei ʻōna teie parau, e hiʻoraʻa nā tātou, tiʻaturi ānei, faʻaroʻo ānei, tei ia tātou ia te mea ʻiteraʻa. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai ia tātou, e tae noa atu ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻA ʻimi te parau nā te Atua. E nā te Vārua o te Atua e haʻapāpū ia ʻoutou, e hōroʻa mai te pāhonoraʻa nō ʻoutou. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Anselme nō te reira mau manaʻo, e parau mau, tē moemoeāhia ra. E oraraʻa moemoeā ānei tō tātou, te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro, c'est une réalité. E ʻere te moemoeā. Tōna hoʻi faʻahouraʻa mai, c'est une réalité. E ʻere te moemoeā. Te parau tā tātou e haere faʻaʻite nā roto ānei i te mau ʻoire, ʻaore rā te mau ʻoire ʻinaʻi, c'est une réalité. E ʻere te moemoeā, e parau mau te reira. E tē tīaʻi ra tātou i te hoʻiraʻa mau o Ietu, e parau mau te reira, e ʻere te moemoeā. Tē tātou i te mau hora miniti i hopeʻa, e taeaʻe Philip, tē vai ra ānei tāʻu mau parau faʻaitoito, mau manaʻo hopeʻa, hou ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureʻa, nō te mea fārerei faʻahou tātou ananahi. ʻOia mau, e manaʻo hopeʻa roa nō tātou i teie mahana, terā. E tūtonu i tō tātou manaʻo, i niʻa i te parau tā te Atua i vaiiho mai, nō te mea, te parau anaʻe i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻAita atu. E rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa e vai nei. Hōʻē anaʻe. Teie. E te parau e vai ra i roto i, mea faʻauruahia e te Vārua Maitaʻi. Te parau ra te tahi mau taʻata ē, mea pāpaʻihia e te mau taʻata ē, mea pāpaʻihia e te mau taʻata. Mea faʻauruahia rā e te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa terā paʻari i roto ia rātou ʻia pāpaʻi, mai terā, mai terā, mai terā. ʻUa hau te 40 mau taʻata i pāpaʻi. E tē ʻitehia ra te tūʻatiraʻa o te mau manaʻo. Mai terā tau, 1400, ʻaore rā 500. 1500 matahiti tiarea, mai te taime i pāpaʻi ʻo Mōte, ʻaore rā ia Iopa, tē parauhia ra nā Iopa te puta mātāmua i pāpaʻi. Mai te reira taime, e tae roa mai ai ʻApotarupo. Tauatini, ʻua nehenehe te Atua e faʻatūʻati. Teie parau, i teie faʻahitihia aʻenei tō tātou tuahine, e ʻere te moemoeā. ʻUa tūʻati te mau parau atoʻa, te parau a te Atua ʻa taiʻo, nō te mea te reira tō tātou ora, te reira tā tātou tītauraʻa, e te reira tō tātou ananahi. ʻĀmene. Tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua i te ao ra. Teie nei tō mātou ʻāʻau i te hāmani maitaʻi, i te faʻateiteiraʻa iā ʻoe nō te mea, ʻaita e Atua e vai nei, ʻo ʻoe anaʻe. Tauturu ʻoe ia mātou tātaʻitahi, te feiā e faʻaroʻo mai nei. E tae noa atu ia mātou e paraparau nei, ʻia nehenehe tō mātou oraraʻa ʻia riro ei hiʻoraʻa nā te feiā e hinaʻaro ra ʻia ʻite atoʻa rātou i te paʻari, i te ʻoaʻoa, i te hau e vai ra i roto i te feiā e pārahi ra i roto iā ʻoe. Te Atua, ʻua hinaʻaro ʻoe e haʻaputu i tō ʻoe pupu taʻata. Haʻaputu ʻoe i tō ʻoe feiā. ʻIa ʻore mātou ʻia topa i roto i te mau mārē atoʻa, e i roto i te mau faʻahemaraʻa a te ʻenemi. Tauturu ia mātou i te toeʻa o teie mahana, fārerei ia tātou ananahi i roto i te iʻoa o te Atua, tāparu atu ai mātou Ietu Metia i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene.